amei kepha aphuthak Karbi Anglong arat, Karbi akhei aphan neli pini J.I. Kathar kaningje aphuthak lapen alangli Karbi aron ajutang mate Karbi akhei Sixth Schedule aron lapen Karbi akhei atum kekroinei akhei angthek ajutang alangli karkam thip aphuthak si neli pini pherangke amei chopha pon-iklo. Lapen neliphan sala jong alangli kejong neli ik asopi aphansi neli cholangremdetsi neli phatek kejang pu alam. Lasi pini neli la kadokave alam sitame Karbi akhei pini recho pinpo habe sar lar kethe kiding lapen Karbi Anglong Autonomous Council along kachari akhei asongja pu anokbe pu pen chenglok hamphang song kedo-an lapen khei kachinghon Karbi Lammet Amei, Karbi neli lam non chepho bom angbong nang saidun tha mate nangtum nang sir nang chapdun tha pusi neli nangtum athengno pini pherangke amei phapon pensi nangtum aphan pachini ponpo. Si pini neli kechengsi kipudai abangke atumi het jong J.I. Kathar alangli inut IAS officer retire kemantang mate alangli inut Karbi Anglong Autonomous Council along sitame secretary keklem abangphu. Alangli inut thekser lapen chini peme abangphulo. Alangli chini peme abangphusi pini neli lam pen chenglok Karbi aron, Karbi akhei ajutang kekroi alam haihui sitame Karbi akhei aphan mek renglot kachobai kachongthui alam aphuthak si neli pini ningje nangkokpo. Ahok neli Karbi Kurusar Chingrum Amei along neli kongchunbang tiripi along neli khibomlo tema. Lapen neli ahok thekthedet sitame kurusarlo lapen kurupolo. Seta kurusarlo pu amat Karbi akhei atum kabuche kekim kerak lapen Karbi akhei atum hem rit kachobuche lapen Karbi akhei atum a-ot adur, Karbi akhei atum kekim kerang, Karbi akhei atum kasonse lapen Karbi akhei atum kabuche aron ke kechokche along kurusar atum jongdun kertang thu ke aron ave. Kurusar atum helo khei atum aphan, methang so su atum aphan, methang hembang aphan, methang biri bithung, methang longri longpat lapen inghun arve tomon melang keraikomdunji atumlo, arnam arni kachingkiji atumlo. Laso ajok khei aphan henodak na lapen khei aphan momo sitame khei along achambrukso henodak na, atirim henodak na pu ajoine si neli pini J.I. Kathar aphan pen an ajak ding pen neli pubom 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 si vangbomlo. Sitame J.I. Kathar inut IAS ketheknei abangphusi pini pherangke amei chophalo. Aphong aphong lasonsi alangli ningjelo je Karbi atum ta me angtang jongsi voreng avarsai khidunji le putangte mena akur ta kachetok akenangsot. Lake Karbi akhei atum ta pini nihang nijang nirep nitur kedo-an a-Karbi sitame nim suri kirim lapen korte po phurun pi phurun pen chenglok kadokave aphan sitame neli lapuson aputhak kangsi kemeji aphan neli nangtum aphan choningri-iklo. Jongsi Karbi akhei angthek, methang angthek dokok ta pirthe adang along methang a-right jongsi haidun un-e, methang ajutang, methang akhei angthek pirthe along riksang longle pulotangte, la konat aron pensi alangli nelitum aphan, Karbi arat aphan pherangke amei kepha pen nangkapamanghu prong loma. Inut IAS kethekser abangsi lapuson kaningje pulotangte, Karbi akhei aphan inut thekser abangphusi nong nangkechopi pote kopulo ma Karbi akhei aphan. Pini neli kipudai abang ke lalo. Pini J.I. Kathar det le IAS keklem kali. Pini J.I. Kathar det le Karbi aron Sixth Schedule kethek kali. Pini Karbi akhei along thek bang dopiklo. Anjali Ingti Kathar, Anjali Teronpi, kolobang ma patini ra, kolo abang aso pen ma aron hadak nangli kachepachor, haladak pen tong Kolkata pen pini nangli kacheva, halaso aron to nangli Karbi Anglong along kevanji pu ma? Lake nangli inut thekser abang pusita, khei along, phurkimo along, kethek nai nai kangsir thek kangchap thek atum nangliphan mo mo phurkimo tame, nangli men pen nangli Karbi akhei ahutur pu, Karbi akhei aphan nangli aron kakan abang pu, nangliphan mo phurkimo along nangtoktedetji ma? Pini nangli Karbi akhei aphan sarpi sarpo, rong asar, rup asar, hema asar, bophong asar, mekar asar, kadokave kesar kekri do-an nangli pen anpar kapakleng kapakleng atum do-olang te nangli latum aphan kopi pusi kelang plot? Nangli IAS retire lo mene, nangli son IAS keklem abang retire kita do-olang. Lasi nangli matha peme lo ma? Lasi J I Kathar akehai, nangli election thurdunde ra neli along se amen le nangcharlidun ik rong oi. Neli se amen nangthanpo. 1890 se amen do. Neli la se amen nangthan. Lapen Karbi akhei atum, ha, pirthe plangrap pen arpang sirkep, arjong sirkep, songsar recho Hemphu atum kikim kerang aron. Pini Karbi akhei atum jutang kangthim, khei kangthim pu kehok. Nangli chinine lang pulo tangte, neli laso alam aputhak ajo athak nangliphan, neli kesar abotor ta nangliphan nangthan. Nangli kacharli ko-an lone, inut IAS kemantang abangphu, pini Karbi akhei atum nangliphan kopi apotsi nangsorsa julo? Neli si kechokche puson neliphan si abisi koi songbang atum ta nangpuji ke, J I Kathar aphan puri lo, choklo, nangli ingtonnoi puji ke. Seta pi apotlo pini KSA pen chenglo, pini hamphang asong, neli ke-ot asong pen chenglo, penang an asong ame, neli along, neli ron rek anta avedetlo. Neli kacharli ke Diphu rongsopi si kacharlilo, Panbari LP School neli ke class 1 vet. Lata Assamese School si charli neli. Nangli chini ma chinine ma? Pini class 1 kacharli abangsi nangliphan neli nangpare nang puke, kopuson lo? Nangli arta chipun tha, nangli arta chekheng tha, nangli arta ko-an lo non, ningkan 60, 70 kele pupo. Tangte neli pini ningkan 24 a-oso si nangliphan pusi nangkipu nang relo. Nangli si nangpare nangphaleng nangji ove kimi aphan. Nangli lapu ove kimi aphan thangmum ta bare pe amek bel henghang pen pangtang oi ai lo lapu agyan kipile kopusi kechokpo, khei aphan kemepo. Khei aphan jongsi kemesen aphan pulo tangte nangli matha peme non. Nangliphan nangchakhap rong a-Karbi. Nangliphan thekser bonpo a-Karbi. Nangliphan me-o bonpo a-Karbi. Pini nangliphan kopuson nangli latum aphan kejapon rong. Nangli methang, nangli ot, nangli dur kememe ajok pini Karbi Recho along bisar klang amhang. Nangliphan pini mesenlo bonpo asonte, pini nangli song aphan ta kacheraikom dopo asonte, nangli methang jongjong alo pensi nangli Karbi Recho along ta kachiningri alo ta pidam nangji ke. Kopi apot nangli pet pen ka APHLC pu apet pen pidam ronglo? La nanglitum Karbi arat atum ta ingsai tha. Karbi arat atum ta laso along abangke munthi tha. And Justice Forum atumsi neliphan nangkeneplo ke. KSA atumsi neliphan nangkeneplo ke. Thomson Rongpi a non kedobom a KSA, Simeon Rongphar atum a KSA ahutsi neliphan nangkenep. Lapen lahai alo kacholangrem ma, komat aphansi kelangrem ma, ko-an ahok ma, ko-an ahok he ma, J I Kathar akehai, nangli aphrangsi thana along dam pen inquiry damlo. Court along dam pen a case jut-etlo ma, jutjelang ma, kangsai choklo ma, chokchelang ma, nangli damlo ma? Nangli thang avi avo chinine, ove chopek kru, ove chopek chu, aklimso atum, ariso amek erhang erhung atum, kangtang oi ai, ari along titu kachetok thip atum kaningje aling si nangli ke kroidun varet pu ma? Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli Hemprek kevanpi abang ma? Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan nangli karaikomji abang ma? Lahelo ma nangli Karbi akhei aphan kethek kere atum aphan kepathek kepareji aphan tovar keja abang ma? Nangli election thurdunde ra nangli neli along se amen nangcharlidun tha. Nangli pirthe nangli neli along pen kurupo aman neli nangchipidetji. Nangliphan neli se amen si nangthan rongpo. Bisar kidar nim rokom kecho nangji Karbi akhei a-ot adur chihut chiput nangli thang kachini avelang. Lapen ethe alam nangli non khei along nangli kaprek patam pak, kaprek kapatam pro, kaprek lahai pi pine neli nangchidunde. Sitame nangli pini news pherangke alongsi nangli kaningjelo je Welson ke a-ik asopi aphansi cholangremdetsi hatek jangchok. Lamso kali nangli inut kethek nai IAS nangli kacharli set IAS arpu kedeng set Karbi Anglong along inut thek nai re nailo pusi candidate pa aphong aphong kerem abang lo bo. Te nangli la-an kethek abang pulo tangte kopi apotsi neliphan angkur aphulong alam chinine pin nangli lapu lam pumat lam kaningje tapre. Lasi neli nangpuji abangke nangli akehai J.I. Kathar. Nangli along tangka dopik tahai mene, nangli English thekpik tahai mene, nangli akaprek akaprek akethek bang alam karju tap pen akethek dokok tahai mene. Seta kurupo ke neli along ajat ta hakhi do. Nangli kedamtang apor ahut sitame ha 1997 ahut, 2004 ahut, lapen 2017 ahut lam kaningje alam ta neli nangliphan nanghui dolang. Seta lahai nanghohe angkosi neli nangliphan aron ateng, lo aron ateng pen nangliphan neli case nangpisi nangliphan neli ha court along chedan nangkokpo. Nangpaklang nai ne ik asopi aphansi cholangremdetsi ne jer kejang pu apot Karbi akhei athengno si nephan nangkapatherak rat suri det suri nangpalang krong isi kat channel news alongsi neli dak chetheklonglo je neliphan a-ik asopisi cholangremdetsi lake jer ta jangchoklo. Non ephong ta thapthui nanglang pu. Nangthap noi. J.I. Kathar aphan neli sakthip chepathengno prong neli jakong neli asem cheharjaklo. Lasi J.I. Kathar akehai nangli kopusi election ta kethurdun, election kethurdun ni ka long ni kali, jail si kedam nai. Kopi apotlo, hala aron chinine ma, bang aphan nong jo tap heno, ahok ma nahok ma pu tap heno, share tap heno, comment pi tap heno, lamthe paklang tap heno, akoi koi tap heno, hakhi chodun tap heno. Mo kangsir kangchap abutor along nangli adai nangliphan nangkangsai atum do. Lasi nangli election si kethurdunji ma, jail si kedamji ma, prapjin pen nangli la rat athengno bang lamklar nangchipi noi. Lako pini helo, kechengsi lo, kejutsi lo, pherangke amei kedo, nangli son kilu kilu amonit pen ke neli kachingki aphan pirthe along adim aklong nai chepadopon o-e. Nangthan daklo J.I. Kathar akehai. Nangli ason akilu amonit pen ke neli Karbi Anglong along ke nangchingkipon ararelo. Nangliphan neli ha phatek along nangkebeng dami aphan Karbi akhei along pen nangli inut, nangli keron tap kebak tak aron arkan karkan tap abang. Lasi nangliphan nanghokpo, pini pen neli Facebook alongsi tokpo. Nangli ke jirlo, avo phirso langno lo nangli ke. Neli si nangpulo, vo phirso langno nangli ke. Lasi, J.I. Kathar akehai, nangli inut kurupo alongsi non nangli lam nangli nangkarbok, nangli chematha peme medal apotlo. Lasi Karbi Anglong neli rat aphansi neli hongni pen choningrilo. 21 lok suke chetok longle othu kuri na. Neli ok, neli bi alanglitum nangkapathiji aphan jong hek lam tame nangpathilo tame nangthan-i tame. Ne ha, ne men vang pharus tame vangthusi, ne ke laso 21 ke pache-en pachedo masi longle lake ne. Pini hem ne methang hem penghu arnam, barithe bari-e, ne hem angtar arnam do-an aseme ne denglo, ne jo arbung kengri ne methang ahem arbung kengri alongsi ne seme tanglo. 21 lok thuke madu akhei tame lason kachetok aron do wa songbidhan pini Doctor Ambedkar ta toktekang ke labang ke matha peme tu. Pini methang ajutang, methang aron, methang anim jongsi pirthe adang along pachethang longle pulo tangte ikhei aphan kelang rem kalilang ma, ikhei aphan nangkapathi kalilang ma laso aron ke. Nanglisi UCC aron ta kekroidunlo, nanglisi CAA aron ta kekroidunlo, nanglisi Sixth Schedule ta kapaphuklo, nanglisi Bongo Sena lo. Khei aphan nangli kapamanghu. Nangli Christian amen pen, nangli Lokhimon amen pen, nangli Joy Guru amen pen, nangli Aron Barim amen pen, lason political kakhela tap nangli. Monit aphan kali ne kalang ne kaningjedun tap, ahok ne ahok he ne ta kangnek ri choi. APHLC amahang pathekthe aphrang ha JACAS along kadunlo ha chudun phun. Lake nangli bidi lo. Pini CM Doctor Tuliram Ronghang akehai along charlidun tha. Rat aphan akeng chordom pruk, rat ameipi aphan pu phayong thor pe akeng chordom lahai langdun tha. Lason athak anu kaprek kaprek ASDC along akehai Chandrakanta Terang, Dhorom Sing Teron, Holiram Terang, pini Congress along ta do lason. Biren Sing Engti ason lang tha, Biren Sing Engti komane aphan rat ahongjai pherangke amei along pini bang aphan sorsa ser.